إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añár boyan ibá Arkan Taimor maiddome fura koumore añí zanai dir. Añí Moulovi Jamal Ahmod, aziya Cawalor 5 tarík, 1444 hijiri, Eprilor 26 tarík, 2023, Mongolbar din. Añí fura koumore samne rakíyore, hás gorí Moulovi Mustak sáfe ze boyan añár boyanor muhálofotor mazé lamaiyé, e boyanor kissú incállah añí juab dibálla buli acá gorír. Awalon Moulovi Mustak sáfor boyanor juab doonnar zorurot no, kiyólla Moulovi Mustak sáfore Ataullaye iín mojbur gorí banai diyóre boyan tulá baiyé de yían añára zani. Ke yar age añára Islami Taimot hín goráito de yían de añára bála gorí zani. Yá yó Moulovi Mustak sáfore honódin zodi añára bil mucáfaha lot failé, te añára endilla sóiyi sóiyi hotá koumore zanai di de zagar modde one híinore honódippá no, misá kengóri hoiyó one. Edún misá hotá kengóri hoi faillá one? Eén fusár goillé Moulovi Mustak sáf one hoibá de, kengóitta mo báiyain, añáre mojbur diye tuáñra hoi no faro né? Eén hoibá, yíano zani. Táham, one zettór modde social midiyar modde hotá hodún tuilló, te koum ókkole koume dúka háibo de hétalla bóliyore mojburon añárttúno kissú hotá onor hókkor modde hoó forer. Muhaddes sáf ze, one baraha one boyanor modde asé, ARSA re hók buli hoó, ARSA ye hálafe córa ham bilkúl no goré eén hoó. Aziya añí onoré hókkán sual goríyum, one meérbani gorí juab íin diyéle betor óibo. Acá gorí one juab diba buliyóre, onottú juab tákile eri. Ek nomboror modde onottú sual goríyum, ARSA tonzime WY tablet dóron nan jaiz óibo né? Ar híin dóriyóre maincóttu hári loiyóre, abar ítara besiyóre híin loiyóre bajet banon nan jaiz óibo né? Añí hoóidde ARSA lla tablet dórono jaiz no, tablet íin besiyóre bajet banano jaiz no, tará besono jaiz no. Am maincólla ze hukum, íballa yó he, ítaralla yó hukum eddúilla. Hétalla córan najaiz de hétalla buliyóre, híin kosbe háram de hétalla buliyóre. Te ARSA ttu zedún maincór tablet dóijje, tablet íin beggín zar zar thiañ taré taré wapes gorón nan córan foros wajib ARSAr uore. ARSA ye hodún tablet dóijje de one zano. Kintu Arkanor bútore dóijje, Bangladecor zominottúno dóijje. Bas bas dinor modde 2000 lakor uore dó héndilla dóijje de asé. 2016 óite e foijjonto ARSA ye tablet dórat asé, híin besat asé. Toi tablet dóijje de híin one misá no, ARSA ye tablet no dóre en kengóri hoiba? Híin te zedún maincór tablet dóijje, manúic híin ehón er kemfor modde asé beggín. Híin no hoibar honó gunjaic to nai. Dui nomboror modde, ARSA ye e kemfor modde egowa boraye tawan buli hoiyóre beci beci manúic ókkol dóri dóri thiañ loiye. Ekzonottu 50 lak, 30 lak, 20 lak, 10 lak, 5 lak, héndilla héndilla thiañ beci maincóttu loiye. Thiañ hé, zibá niki egowa boraye tawan goijje, yían jaiz óibo né? One añáre yar age jaiz no óibo en hoiyó. One hoiyó de añáre, añí de asé ín Moulovi Hanif sábottu fusár loiyí, Moulovi Hanif sáb ín añáre yían sáista dahati ri, añáre en hoi juab diyé, one yían añáre buzáiyo. Tóile egowa boraye tawan gorí zedún thiañ loiye, beggún thiañ híin beggún wapes di féla foribó, ARSA hókot dóitto gele. ARSA hók óile thiañ wapes di félo, tabletor thiañ loiye, tabletor thiañ wapes di félo. Ar one yar age añár boyanor modde ei Abu Anas goijjé de en hoiyóre ekkán hotá elzam diyé Abu Anasor uore. Tóile Abu Anase goijjé de yíanor goijjé né no goré, Ataullar kilip duñrer de no né? Moulovi Hasan Corifor kilip hodún bair gorí diyé de Ataullar. Héçe lal daháile hái thiañ loito hoiyé de, baijja baijja thiañ loito hoiyé de, bañdí bañdí thiañ loito hoiyé de, kilip án aijjó asé de no né? Koumor átot asé de no né? Yar baade yó, ó, Thénghalir modde boithók goijjé de, boithókor modde, óre, untú hále diyé thiañ tuler, untú kutú hálor modde thiañ tuler, baade Abu Anasore thiañ no tuler de yíanolla. Abu Anasore bokkíl de monot nái, Thénghalir boithókor modde onottú. Abu Anasore boki baade, yar baade Abu Anasore thiañ tulle diri. Te Abu Anasore thiañ tuli baade, Abu Anasore thiañ beggín gosái di félaiyé, no de buli thári yóre de asé, Asod bái de asé de, hotá tullíle re, Abu Ammare, Ataullaye, ki hoiyé? Abu Anasor bútore bilkúl híyanot nái. Abu Anase zorra, zorra borra hísab añáre diyé, zedún goijjé, ín beggín añár átot diyé, Abu Anasor bilkúl híyanot nái. Mojlisor modde Abu Anasor borat Ataulla zahár goijjíl de, yían monot asé né? One aziya Abu Anas neile cérar, Abu Anosor uore elzam lagodde, onte ekkán ódde Allar dor nái. Tesara lombor, RSI ye zedún kemfor mazé dhak diyé, ek kemfor mazé 10 lak, 5 lak, 4 lak, 3 lak, endilla endilla, ó Singkaror malor tiañ loibolla ziín dhak diyé, dhak ín jaiz óibo né one? Añí hoóidde ín jaiz noóibo. One ín jaiz óibo hoilé, one dolil loi só ín one añárar, añár hañsé pec goró. Tóile jaiz noódde tákile, tóile zedún sim kardor tiañ loiyé, hín beggín RSI ttú, hín zar zar tiañ tará tará di felonnan RSI r uore wajib. Héçe kiyá? RSI ye ric ókkol dóijje, héçe kiyá suwari dóijje, dóitte dóitte háda dóijje de no, sóuji dóijje de no ne. Ín beggín, ín dóranna jaiz óibo né? One añáráre yar age ki hoilá? Ric ín añárálla kini honó dó jaiz noóibo. Dóijje de ric ín. Eén hoi añára kini no hái de no ne morkozor mazé. Hín najaiz. Te hín beggínor tiañ. Hín ziín besi félaiye hín beggínor tiañ. E Ataullattú zar tiañ taré doonnan wajib óibo ki noóibo? Hín beggín de wapes doonnan wajib óibo. Sair nomborot, RSI ye beci beci maincóttu cúna ókkol fotóttu dóri loi félaiyé. Bormar bútore loiyé, inde Bangladecór zominottú loiyé. Homot 200 ton foijjonto fac óibo. Híndilla báñra cúna hodún loiyé hísab oddo sára. Cúna iín loonnan, harí loonnan, RSI lla jaiz óibo né? Añí hoóidde jaiz noóibo. One jaiz óibo hoódde tóile one dolil diyó. Toi éçe kiyá? Goru harí loiyé, zero point mazé goru harí loiyóre, gorugín zorai maincóre hába félaiyé. Hínor giros asé, hín dahati noó néki? Hín córan jaiz óibo né? Jaiz hon surot óibo? One nize baze, yíanor mazé beci ocánti añára zahar goijjó, najaiz óibo eén hoiyó. Toi najaiz ódde tákile tiañ íba zar tiañ, zar goru, taré tiañ RSI ttú diya foribó né? Hín diyé né? Tóile RSI ze hók ódde tákile ín tiañ beggín diya foribó ki noforibó? RSI ye zero point ottú ze manúic néki lebari goittó, haftar mazé zero point mazé tinbar, duibar homot mal fargara Bormattú. Ek tripor mazé manúic 250 óite 300 foijjonto manúic za. Ekzonottú zedún lebar za, fottí ekzonottú Bangla 500 tiañ, 500 tiañ zasé, teks loiyó de RSI ye. Teks lowa híba córan jaiz óibo né ze? One éçe táite jaiz noóibo hoilá. Toi jaiz noódde tákile kosbo haram. Hín RSI hók ódde tákile RSI ttú beggín dala diya foribó. Wapes di féla foribó. Bahár kaif, zedún RSI ye maincóttu, ze honó torikar maincóttu tiañ loiyé, hín beggín kosbo haram. Kosbo haramor hókum wajibul isterdad. Hín beggín wapes di féla foribó. RSI hók ódde tákile wapes di félo. Onor hók daba gorór, edún maincór dahati gorí tiañ loi din, ín ó de asé hózom gorór, ín loi solor, onor hók oró daba gorór, ín honó mani asé? Accá, thík asé, onor hók oró aiyé de tákile, thík asé, añára onoré dóinnobad diyum, onora asé, edún hoidde, zedún hoidde, kosbo haram asé, ín beggín wapes di félo. Noóile one hoó Ataullare, one nizam táke Allar dótte keéngori basiba, onottu tiañ beggín córa wapes di féla foribó. Añí Ataullare hoiyum hotá yián, one Muhaddes sábottu fusár loicó, Molla Mustak sábottu fusár loicó, ín zedún Molla Jamal hoór hotá ín hók né nahók, ín añáttu wapes diya foribó ki noforibó yián fusár loicó. Diya nofoille hon dolile diya nofoille one fusár goríco. Noóile onolla duniyat tákte jahannam wajib. Yar fore zekkán Muhibbullare RSI maijjé, yián RSI maijjé de yián azhar minal shams. One Muhaddes sáb, one yíanoré inkar gorí aiccó. Toi yián one húde nize añáre, one yíanor modé RSI ettór ham hán goijjó, yián nogorá foittó, en hoiyóre añár montú hoó ekbar afsus goijjó. Yar baade yó Moulal Al Mahmud sábe añáre nize baze boyan goijjé. Ekdin asóror thaimor modé Ataullare biser Moulal Al Mahmude. Hétunor modé hálete fusár loito giyé, yián keén goittám, en fusár loiyé. Fusár loiyér ar Ataullaye de asé icára gorí, áte icára gorí asé, fúrai di félaibólla bóli hoiyé, áte bóle en golar enti, áte icára gorí daháiye. Tóile hétun yar baade, Hálede asé, baáre thóli thóli, añára de bútore boi accílam, oneyo boi accíla, bútore boi accílam. Héte Hálede thóli thóli, haré hoór hoói no fari mobailor modé. Hoóde aziya tuáñra yó óite redi óiyo goi, aziya raitor bútore hámaká tuáñra céc gorí foribó, noóile tuáñra nola no rakíyum. En hoói, en hoói dómki di diyóre, hotá ókkol hoóde en fúinni, añára nizor hane fúinni, fúni baade tar hoóde bina fúni de Muhibbullare mari félaiyé. Yar alawa Muhibbullare zetará maijjé, hone maijjé, hone ofisor bútore honno honno goillíl, faára honno honno giíl, hítara fottí beggúnor loiyóre añárar loiyóre zero point ot mulakat óiye, tará kemfor mazé táki no fariyóre, tará zero point ot geilgói, hodúr murar modé añárar fúañti accíl, hítara bitofsil añárar hotá hoiyé, yián hoiyé. Hoi baade, yián aziya one hoódde, hoódde yián RSI no goré, RSI goijjé one zano né, en fusár goródde one hone zibá hoór hotá iín. Onor hoité, iín hoité hoórir, hoité hoilé bóliyóre, duniyai thíya zane de ekkán cisore, one ar kengóri tokzib gorór. Yar baade, sis mardar goijjé. Sis mardar goijjé de híin ó, zetará goijjé, hás gorí añárar Háfez Sulomane, hondá to honno honno gil de, hoçé hoçé gil de, ítara honno honno accíl de, haré maitto gil de, ítara kengóri kengóri maijjé de, bitofsil añáre hoiyé. One híin RSI goijjé de en hoór. E ki, onora, Maincé nozané héen tháro néki? Beggúne zane. Hár zendilla óuk. Zedún ARSA ye 2016 óite e foijjonto zedún manúic maijjé, manúic iín zedún manúic maijjé, iín beggún nahók maijjé dé. Córan honóggua maincóre maron nan jaiz no, mubahud dom no. Zodi one honóggua maincóre maijjé dé héçe mubahud dom de yían, íta maron nan jaiz de yían dolil tákile one dolil diyó. Tóile zedún manúic maijjé, manúic iín nahók maijjé dé tálla bóliyóre, zetará maroiya asé, maroiyar fúañti zedún córik asé, beggúnoré kesas wajib óibo, beggúnoré kesas an tará beggúnoré kotol gorá foribó. Añí Moloi Mustafaর hotá yián icára gorír, yá yó onoré iín beggún hók ói baade yó, duniyai iín hók de zane yó, iín kiyá iín beggún kemfor modé goijjé dé mosola, kemfor modé iín ziín loi goijjé iín manúic ehón bohal asé. Toboco onoré Ataullaye ammatta juab dibálla mojbur gorít fare. Toi one juab onottú mojburan diya yó foribó. Toi ehón one iín añára ói buli hoiyúm, one no hoibá. Endilla hoilé yiánor zoriya honó ekkán faida no óibo, koum cúbar modé fori zaibó dé. Hétolla añí onoré dawot dir. One óite onottú zará zará mone hoó tará tará loiyóre añára boiçók gorí. Boiçókor modé ziín añí hoiyí ehón, iín óite aró bicí hotá no hoóidde asé añí, ziín hoón nan añí munasób no buzídde. Endilla hotá iín beggúnolla bóliyóre añí córiyotor lode héndilla gobá ókkol añí pec goríyum. One boiyó añára loiyóre beggún gobá pec goríyum. Zodi gobá pec gorí no fari dito gele, fúra duniyar sámne añára risuwai beizzoti utháiyum, añára duniyar sámne añára sáza háiyum añára. One boiyó añára loiyóre, boiyóre añára ARSA ye ki ki goijjé dé, koumor hókot ki ki goijjé dé, hondilla gorí ki moksód loi añára aiccé dé, añára beggún bittahakik beggún hoói diyum. Yar baade koume duk no fán, koume itminan fán, koume buzí fare fán. Yián one boiyó añára loi, no boile honó ham no óibo. One baáttu mobaile kuná sibi sibi mone zeén mone hoó eén hoi fare. Hétolla mobaile kuná sibi honóttu aró añára boiçók gorónan behétor óibo. One aiyó, boiyó, ziyót dako añára yót aicúm añára. Añí yar age hoilam dé, añára neeli baade ARSA ye e kemfor modé faik mare hon manúic marer. Yián one bilkúl no inkar goijjó. Muhaddes sáb ze, onottú monot nái, añára héçe tákite, héçe morkozor modé añára beggúnoré mocuwarar modé dhaikké, mocuwarar modé añí accílam, one accíla, Molsum Rocid, Háfez Ehsán accíl, Ataullah accíl, Háled accíl, yar baade Korar accíl, endilla Hassán accíl, aró dui ekzon accíl. Héçe ejenda diyé dé, kemfore kengóri amon gorá zaibó. E ejenda yiánor matahate añára beggúne mocuwara diyé dé, añára kemfor modé zaiyóre mazi ókkol loi boiçók gorí gorí, mazi ókkolore buzáiyum, mazi ókkolore añára tarár honó ekkán nuksan no goijjí endilla añára wada diyum, wada di baade mazi ókkolore añára itminan dile, hé tuáñra añárar sáñte ókkol kemfor modé góli goi faribó, añárar sáñte kemfot góli gele añáráttu kemfo amon ói zaibó goi. En hoi añára beggúne mocuwara di, Hálede mocuwara diyé dé, na, in no óibo honó ekkán in. Zaiyóre age mazi ókkol saái saái, ziíne muhálofoti goijjé, hítara saái saáire, hítara sókto gorí mari diya foribó, kissú mazi mari féla foribó, en hoiyóre rai diyé. Ahér rait zettót bec ói giyé goi, hétor modé mocuwara mujlis borhásto gorá giyé. Ki hoiyé? Ataullaye hoiyé, thík asé, aijja zoogói, hána hoógói, nomás forógói, yar baade incálla dui ek dinor bútore yiánor fáisala yián ammatta gorá zaibó, ammatta buá zaibó, en hoiyé. Toi yar baade ar boiçók no dhake, Ataulla loi, Háled loiyóre dase bútore gua tará mocuwara goríyóre, eé? Kemfor zimma, kemfor modé maribálla Háledore zimma di félaiyé. Toi añáráre oinno kiyóre oinno oinno zimma diyé, te añáráre mocuwara gán dhakiyóre abbar fúnai diyé. Te yar baade Hálede tinnúa thim baindé, uggúa ei Somiuddinor thim, ar uggúa asé Mole Akisor uggúa diyé zimma, Mole Akisor zimmadari uggúa baindé uggúa guruf, ar uggúa guruf Zero Point ottu Mustak taráre, Mustakir, endilla maribálla ostoro loiyóre, ítarar ar uggúa Zero Point ottu uggúa di félaiyé. Te ítara aiyóre manúic marer, dórer, yar baade ítarar bútore ammatta mozbut olla bóliyoré, hoddin baade Háfez Ehsán, Mole Yunus, baade Solman murubbi, hítararé di félaiyé. Hítara dó aiyóre, ítarar loi miliyóre, hítara fottí zaga zaga, dine uggúa, duwá, tinnúa, fottí din manúic mara, kotol no óiyo ze, one ín no kengóri hoódde. Ín hel manúic zetaráre kotol goijjé, hítarar egana gucthí beggín eçé asé de no ze. Eçé kemfo yián manúic beggíne deké ze. Kiyé dhore hoór, kiyé no dhoraiyé hoi féledde asé. Te one ín kengóri inkar goródde? One Allaré ki juab diba? Añí fura koumoré hétab gorí e hotágan añí aros goríyum. Onorá zedúne ARSA re modot goródde báiyain asó, ARSA re subut goródde báiyain asó, beggíne Onorá ARSA re añárár lói boiçók goríbolla hoó. Taáke onorá zetará modot gorór, híintu onorá Allar wasté modot goródde, ajor faibolla modot goródde, onorá batel modot goródde noó. Zodi onorá hók edde nahók forisoi nogorí, añára nahók de yían onoráre zanai di baade yó, onorá zodi modot goródde óite gele, taawun alal maasiyot óibo. Onorá híinor modde onoráttu ajor nofaibá de nofaibá, onorá tará zedún ham gorér, onorá thiañ loiré, híin beggúnor modde onorá fúl ke fúl hissá faibá. Lasóttu onorá edún thiañ di baade, onorár mehénnotor dukkór thiañ di baade yó, onoráttu jahannamot za foribó. Hétolla, onorá yó hoó ítarare, onorá thík asé, itará hoóde endilla hoór, onorá hoóde endilla hoór, íin añára kissú buzí nofarir, ar onorá boiçók goríyoré hókkan añáráre zano, en hoó onoráttu hók asé. Eçé kiyá, zedún báiyain onoráre, onorá ARSA re sopot gorór. Ei ARSA re sopot goródde báiyaindóre aññí hoiyúm, jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, إذا عملت الخطيئة في الأرض كان كمن شهدها فكرهها كان كمن غاب عنها، ومن غاب عنها فرضيها كان كمن شهدها. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, honó ekkán zagar modde honó uggwá maincé nazayez ham gorér, nazayez ham gorédde hítarar fúañti hodún manúic córik asé, dáke asé, hítarar, lekin ítara gorédde yían mazé naraz, en ódde óite gele hítara házir nai fán, mani ítara gunágar nobonibó, ítara iín sual juab Allar hátara, tará noóibo. Ar hodún manúic guná gorér, guná gorédde yían mazé nái, tará duré. Duré tái baade yó guná gorédde, guná goróiya manúic ín loi tará razi. Guná ham yían loi tará razi óite gele, héton hítara fúañti córik asé fán, ham yían tará guná gorér fán tará yó, odode, tará goríyoré ze guná óibo, ze taiyed goríyoré, razi óiyoré hé guná óibo. Ó báiyain, ziíne ARSA re taiyed gorór, onorá e nahókor modde taiyed gorí, nahókor modde subut goríyoré, onorá gunár mustahekka bonor. Hádis ibá mozin, onorá yó fúl hissá faibá. Hétolla onorá yó hoó, onoráttun hók asé. Ei onorá, añára ehón tocwicor modde, cubár modde fori giyói, onorá boiçók goró, boiçók goríyoré, hók edde batelor forók gorí do añáráre. En hoó onorá. Aññí fura koumoré yiáno aros gorír. Honó uggwá manúic, honó koumor, honó zagar lidar kólaite oinno oinno sefat ól baade, hás gorí awolon tinnán sifot táka foré. Ek nomboror modde íbattú din táka foribó, ze honó ham gorér híin córir mozin gorér de nuwa foribó. Dui nomboror modde íbattú koumor muhábbot táka foribó, ze koumolla ham gorér hé koumor muhábbot táka foribó. Tin nomboror modde íbattú decór muhábbot táka foribó. Ehón añára sai, Ataullar bútore, ARSAr bútore din asé ki nái? Aññí hotá ziín hoi aiccí, hotá iín mutabek onorá buzí faijjó. Tarár bútore córiyot nái, din nái. Dui nomboror modde Ataullattú koumor muhábbot nái. Kiyá? Ei Ataulla awolon Ruáingga noó, Pakistanor zormo. Tóile ei Arkanor modde ítar no boro gucthí asé, na hóro gucthí asé, na biyári gucthí asé, na talori gucthí asé, na fuañijjar gucthí asé, na honó kisimma dustó bandú, dustó asé, na hár háitilla asé. Kessú nái. Ítattú koumor ki muhábbot tákibo? Hétolla toó endilla faik zora ma zora di fare. Ar decór muhábbot nái. Kiyá? Ei Arkanor modde Ataullattú uggwá biça nái. Ataullattú ek kora zobin nái. Ataullar maa de bafor koboró nái. Kessú nái. Decólla kiyólla muhábbot tákibo? Héndilla maincé decólla ham goríbo hoóde yían akól edde demage lone. Ek, hétolla aññí Ataulla sáfore yían aññí onoré azzur gorí hoóir, one muúntu honó boyanor modde añár koum hoóir nohoiyó, bicí corom goré. Ín onor koum de noó, one hon hísafe hoór? Onoré one técar fana ói yían, mastor noó dibáre, mastor hoiyé honó zagói, técar aiyóre esteháza gorór fana zagói. Yá onoré one esteháza gorór fana hoór, one Ruáingga noói baade, one Arkanor noói baade, añár koum en hoité onottú bicí corom gorá foittó. Ar keéngori hoór, one fottí din keén galali goró de? Ó Moloi Mustak sáb, one Ataulla endilla galali goró de, noó bóli keéngori hoiyó de one? Endilla burara galali goró de, añára Ruáingga koumoré, dojjalor nosol, háiwanor nosol, zenar nosol, cúoror nosol, gorur nosol, en hoói galali goré de, híin one no, híin beggíne añára fúndi de noó né, cóta cóti maincé añára fúndi de noó né, híin one noó bóli keéngori hoilá de? One nize baze, 90 modde boyan dilá de, Ataullai gail de yíanolla, one no hoiyó de, hédin boyan aññí no accílam, lekin one añáre hoiyó de. Aññí hoóde aijja boyan beci sokto gorí di, hoóde Amir sábe endilla burara galali goré de, yíanor somot aññí sokto gorí hoóde boyan di, híinor uore, añárar uore Allar rahmot de gozob no aiyé de, one gail de yíanolla aññí hoiyí hoóde aññí. Aijjó de hoóde gail hom dibo. Yárbaade hodin baade hoiyó de añáre, hoóde aijja, hoóde aññí boyan di baade, hoóde gail ekka hom der. En hoiyó de noó né. One ín forai félai de né ki? One ammattú Ataulla gail no de, keéngori hoiyó de híin? One honó dippa hoiyó de híin? Beggíne híin one edún maincór muúntu, onor mukká keéngori deháiba? Cóta cóti maincé gail fúne de noó, fuain beggín fúne de noó né? Aññí fura koumor óite, hás gorí ARSAr nojuwan báiyaindor óite e hotá yián icára gorí dir. 22 taríkor modde zekkán niki Ataullaye VDP tuille, e VDP yiánor modde ARSAr ze kempor modde sáñti óle kotolá kotoli gorér, maiddór gorér, hítararé Ataullaye dóinnobad zanaiyé, tarár cúkuriya goijjé, tarár cúkuriya goríyoré icára goijjé dé, tuáñra aró maró, aró haçó. Kiyá? Usúlor kaida asé, al-icáratu ablagu minat tasrih. Icára gorí hoóde hotá yían, zahér gorí hoóde yíanottú aró bicí sokto abolok. Te Ataullaye tarár icára goijjé dé, tuáñra aró maró, tará tarár dóinnobad dedde, tarár tulá dedde. Ó ARSAr sáñti ól, Ataullar tulá hotá dóri, Ataullar miçá hotá fúniyoré, noya fozilotor hotá hodún hoóiyoré, onoráre cóhid óiba hoóiyoré, onoráre misá duka di diyoré, onoráre onorá hálak nogoijjó. Onorár koumoré onorá hálak mari mariyoré, kotol gorí gorí fúrai nofélaiyó. Onorár duniyai tobá ói zaiboi, ahérator modde onorá to jahannamot za foribó. Yián Bangla sorkar. Bangla sorkaror yián modde kanun asé, yián modde ain asé. Yián modde honódin onorá cúri nodibó. Onorá hámakai hámaka dóra hái zaibagói. Onorá honókkan nuksanir modde zaibagói. Onorá duniyar modde yó honókkan cánti nofaiba. Duniyai yó tobá ói zaibagói. Ahérator modde onorá to hámakai hámaka jahannamot za foribó. Iín ziín gorór, iín bilkúl nazayez. Ziín marór, iín bilkúl háram. Manúic marór de ar cómode tuáñlla jahannam foroz, jahannam wajib ói zargói. Hétolla báiyain ól, onorá ze mara dóra gorór, iínottú át tuli félo, meherbani át tuli félo. Onorá Ataullar héndilla misá miçá hotá fúniyoré, onorá dúkar modde nofoijjó, onorá Allar hañsé toubá goró, onorá duror modde onorá rukí zogói. Onorá sorkaror átot faro, koumor átot faro, onorá selendar ói zogói, onorá nizor kosúre nize ekrar gorí, onorá koumottú maf só. Añí ARSAttú hotá yián fusár loidde. Onorá ARSA goródde, kiyé Bangla sorkaror zominor modde Ruáingar uore hókumot goríbolla, náki dhahaiti goríbolla, náki Arkanor modde larái goríbolla? Honnanolla onorá tonzim goijjó de? Zodi Ruáingar uore hókumot goríbolla, dhahaiti goríbolla zodi goijjó de óite gile, eén goijjó fán lager, noóile Bangla sorkare añáráre hodún ehsáni gorédde, añáráre Bangla sorkare hondilla ehsáni goijjé de yián hoibar, hoiyóre fúrai nofaijjum de, hédun ehsáni añáráre gorér. Bangladecór focácon óle añárálla ze kurbani, ze ehsáni gorér, iín kiyamot foijjonto añára cúkuriya goittó sailé cúkuriya gorí nofaijjum. Onorá Bangladecór focáconor ikká át ken tulíla, guli ken salailá, DGFN ken marilá, endilla APFN fulicor gar uzu guli ken, ostor ken salailá onorá? Ar añáráre APFN fulice hondilla cánti der, hondilla tará añárar bálai dahár, hondilla añáráre ham gorér, hondilla kemfore nirafot thánda rakíbolla cesta gorér. Onorá zui nofaredde, onorá kotala kotili gorédde yiánor modde, onoráre rukír bóliyoré, onorá APFN fulic hóraf bóli hoiyóre, añára APFN fulic nosair bóli hoiyóre, onorá tarár Bangla sorkaror muhalotor modde, onorá UN foujor kene, UN or fouj kene magilá, eé? Ó Ataullah bái, one de fura Ruáingare dóngco goródde iín, fura Ruáingare zorai dódde, fura Ruáingare fura duniyattú hóraf banai felódde. Iín añárálla bálai goródde to noó, iín añárar fura koumoré dufái felódde one, onottú ettór ham nogoron accíl. Añáráre Bangla sorkare ze ehsáni gorér, APFN fulice ze bálai gorér, endilla oinno oinno focácone ze bálai gorér, yahá tok ke Bangladecór zedún niki ei geramor manúic asé, zonogon asé, hítarattú añára ze muhábbot tán dahár, iín Huzur Akram sallallahu alaihi wasallamore Modinabaciye goijjé fán héndilla gorí goródde noó né, bolki ettóre beci goré né hoó foribó aró. Onorá aziya e Bangladecór bukor uore tákiyóre Bangla sorkaror asé, endilla ottisar goródde, añára Ruáingare fosai felódde noó niki? Iín añára Ruáingare tobá goródde, añára fura Ruáinga, añára endilla hála foñtor bikari bála bóli boilla, honó duniyaiye nogosé de, héndilla yián goródde noó né tuñí? Iín tuñí Ruáingalla bálai goródde de noó, tuñí Ruáingar uggúa boro zalem, boro katel, héen óiba né? Yián ekkán Bangladec, yián ekkán nezami hókumot. Yiánor modde kanun asé, yiánor modde nezam asé, yiánor modde adol insaf asé, yiánor modde amon cánti asé. Eén ekkán amon cánti musolman hókumotor modde one hún hórabi gorí, one decór modde torbotor goillé hókumote bilkúl bordac nogoríbo. Hétolla meherbani gorí one hínottú át tuli félo, hínottú one toba gorí félo. One zodi decór bútore ham goródde óite gile, decólla ham goródde yián one dawa goró, añí self defense goríbolla, añí Bormar zalem hókumotor loi mukabela goríbolla uththí de, eén hoi one dawa goró. Onor dawar modde one sádek de óite gile, onor sáñti one beggín Arkanot loi zogói. Mattor 1 mac loi zo, 1 mac, 1 mac. Yar bade maramari sole no sole, eén sóo. Fura koume dekíbo. E zedún maramari gorér, hín ARSAr sáñti óle gorédde. Onor sáñti 1 mac loi zogói. Onor maze maze beggín rakí diyóre, ar ARSAr fuain beggín loi ainní nái. Hín dukabazi, héndilla no. One hákikotor modde sáf gorí onor gín onor loi zogói sai. Yar bade kemfor modde honíkkar gawor uggúa bari uddá no uçíbo de incállah. Yar bade honó maramari no solibó. Honó hotá hotá nosolibó. Fura duniyai buzí faribá ettór mazé, onorá saá onorá beki loi zogói. Añár hotá añí eddúror mazé céc gorír. Honíkkattú zodi añár hotár mazé golti failé, yá honíkkar biyadobi, dil hóraci ódde gele, yián añáttu mazorot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.